Panyiuan wargi Pasek ngrauhin pucak piodalan sane kamargiang ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek, linggih Ida Betara Empu Gana ring Punduk Dawa, Klungkung. Kaaptiang kawentenan pawangunan pura puniki sida rajeg kamargiang kantos puput. Manggala prawartaka karya I Wayan Sudiarsa maosang, prawartaka karya sampun nabdabin becik indik pamargin puja wali kaping lima puniki sane kakawitin asasih sane lintang. Tiosan punika ring samian banten upakara piodalan kasiagayang saking Kabupaten Klungkung miwah panganyar kasiagayang saking Kabupaten Kota. Ida Betara nyejer salami pitung rahina saha puncak piodalan kamargiang ring rahina dibi, Soma tanggal 29 Juli 2019. Ring pamargin piodalan sane mangkin manutin Pergub nomor 97 warsa 2018, inggih punika majeng samian pamedek sane tangkil ten dados ngawigunayang bungkus plastik, sane kaaptiang kagentosin antuk genah tirta sane kabakta saking jero soang-soang. Tetujonnyane inggih punika antuk neesang leluu plastik sekali pakai. Jadi untuk upakaranya itu disiapkan dari kami, dari Kabupaten Klungkung. Sedangkan untuk penganyaran itu akan dilaksanakan oleh masing-masing kabupaten. Jadi Ida Betara puncak puja wali pada hari ini dan nyejer selama satu minggu. Mulai saat ini kami mencoba menerapkan, mengikuti arahan Pergub 97 tahun 2018, yaitu kita mengharapkan biar para pemedek itu tidak membawa tas kresek dan membawa tempat tirta dari rumah masing-masing. Ini tujuannya untuk mengurangi timbulan sampah plastik sekali pakai. Ketua Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Provinsi Bali, Wisnu Bawa Temaja maosang, kawentenan pawangunan ring pura puniki kaaptiang sida rajeg kamargiang. Mawinan kantun akeh pawangunan sane durung kapuputang. Wargi Pasek sadurungnyane sampun masemaya antuk nglanturang pawangunan inucap, saha mangda nenten lempas saking pasemayanipun. Keluarga besar Pasek di seluruh Indonesia, sehingga menunjukkan jati dirinya. Yang kedua, menanamkan ideologi kepasekan, bakti ring kawitan, satia ring bisama lan guyub masemeton itu tetap kita tumbuhkan. Kemudian, untuk pembangunan-pembangunan ini, kita harapkan juga untuk bisa berlanjut terus. Sebab kita akan membangun pura tidak terhenti sampai di sini saja. Majelis Luhur Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Ida Pandita Empu Nabe Daksa Merta Yoga maosang, pamargin puja wali sane mangkin kamargiang nyabran nem sasih wiadin puja wali alit. Kaaptiang pamargin piodalan puniki prasida rajeg kalaksanayang antuk nincapang karumaketan majeng pasemetonan warga Pasek sawewengkon Indonesia. Ini puja wali sekarang ini adalah puja wali 6 bulan sekali tetap dilakukan dengan tulus ikhlas untuk menyatukan semeton se-Nusantara. Itu tujuannya. Karena ni, sekarang niki puja wali alit. Puja wali alit. Piodalan alit puniki karauhin panyiuan pamedek saking sajebag Pulo Bali. Jaya miwah Bayudi, Bali TV.